Selamat pagi kita diatu benung meda berita Iban pukul 11 pagi begulai dengan aku Madeline Dugat. Kita terus ngagai isi berita. Sibu deka ngasaika akses infrastruktur ke lebih sikar nengah perambu nyambung Tanjung Embang ti dilangkar nyadi palan pemansang padang bilun antarabangsa enggau palan penyangkai kapal tasik dalam. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka pejalai antara Sibu enggau Tanjung Embang dipelaba ngambil timpuh urung 1 jam 30 minit pengudah infrastrukturnya tembu ila. Dan Sibu ke Tanjung Embang mungkin sejam setengah. International Airport dan juga pelabuhan dalam yang kita bangunkan di Tanjung Embang. Jadi tuan-tuan, inilah Sibu yang harus kita bangun restructure sementara itu. Ku iya madah akses pengangkut ke lebih manah ukai semina ngemandak ke timpuh pejalai tang ngangkat ke penyikat pemindah pengani, logistik enggau aktiviti dagang. Tandu iya langkah rapat nya dipelaba matak pengawa beranak ke puku sereta negap ke tangguh pengawa Sibu nyadi hub ekonomi enggau logistik di wilayah tengah Sarawak seriris enggau agenda pemansang timpuh panjai perintah negeri. Bisi 36 ekonomi SMK baru Miri udah nerima insentif bekau ari pemutus ke nyulut ba peresa Sijil Pelajaran Malaysia SPM ngau Sijil Tinggi Persekolahan Malaysia STPM 2025. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah ke penambah penyampau penerima insentif ninting tahunnya mandang ke inisiatifnya mujur nempa budaya nyulut serta merangsang lebih mayuh nembiak nyapai pemutus ke mana. Insentif yang disampaikan pada hari ini bukan sekadar ganjaran, tapi sebagai tanda penghargaan dan motivasi agar para pelajar terus melangkah kejayaan pada peringkat yang lebih tinggi. Saya berharap kejayaan yang dicapai ini menjadi inspirasi pada rakan-rakan lain untuk berusaha dengan lebih tinggi. Seperti saya katakan tadi, Sarawak ini sedang menuju ke arah ekonomi digital, ekonomi hijau dan pembangunan berteknologi tinggi. Oleh itu, saya menyeru para pelajar supaya berani mendorongkan bidang STEM, TVET, teknologi, kejuruteraan dan inovasi. Ia berjakut bunyinya rambau berjadi ke pengerami nyuak ke insentif nembiak nyulut SPM engau STPM 2025 SMK Baru Miri hari 5. Bak pengeraminya bisi 14 nembiak SPM nerima insentif penyampau RM2,600 lalu 22 nembiak STPM nerima insentif penyampau RM4,400. Bagi kategori SPM, 7 nembiak ke buliah 5A nerima RM100 siku, 4 nembiak 6A nerima RM200, 2 nembiak 7A nerima RM300, engau siku nembiak 8A nerima RM500. Angkan kenyak bagi STPM, insentif diberi, nitiah ke purata nilai grade semua CGPA, yang kaum siku nembiak ke buliah CGPA 4.0 nerima insentif pemadut tinggi, penyampau RM1,000. Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Sungai Ngau Tasik Dato' Henry Harry Jinep Bisik Baum ngau peranak pukul pemaju HSS Engineering Sdn Berhad serta megak juru survey berandau ke projek ngagak estet solar 100 megawatt di Kampung Apar Singai. Kuih madah aum seratok bisik diguluk raban juru survey tanah ti nerang ke data tanah ti dekat dikena pemaju. Ia madah ke udahnya pengawak bawamnya nanda ke projeknya udah masuk ngagai renggat ti lebih teknikal ke alai penerang pasal semua batang perkara di pejurai ke baawam keempat tu. Henry kemega aduan tasik biru nerang ke perkaranya nyerangkung nentu keadaan tabak, nyukat ngau netap ke kandang endur di Kampung Apar ungkup estet solar, pansik guna tanah dikena nentu ke status tanah, pengempu ngau pematut ungkup projek skala besar ngau akses jalai ngau utility, jalai akses kabel ngagai grid SEB di Tondong. Kelimpahnya, perkara bukai yang bekau ngagai komuniti, kandang genturung pendiau ngelingik dia, potensial suwa tanah ngau sekedak jalai ti dekat digagak ungkup pemayik perayat lokal. Tanduk ia ke penerang mensia mayuh, perambu projek tu hasil buah runding Henry kenyadi adun ti medak tanah puang ba endur ti di perambunya ke benuang di suwa ngagai pemaju. Ia maksud ke jakutnya nengah sebengkah penerang balaman Facebook hari 5. Pengawa muka Jematan Batang Lupar 1 ngujung ke juluk perayat ti diau ba kandang menua pesisir tercapai, kalai ngelamat tu sida ke ngelamat tu pemindah sida ninting ari suah amat terjanggal. Kedua Kaban Parlimen Batang Lupar Datuk Seri Rohani Abdul Karim madahka projek ikoniknya asip pengeransing mayuh bengkah raban kenyau ari jeman ia agi nyadi pengari rakyat. Jadi Premier kata siapa rohani, kelak kita cari jalan dan kita akan membiayai. Jadi bila hari tu tek kami pun ada dijemput, asa hati kami sebab kami nak nanggah hasil. Hasil perjuangan artinya. Tapi memang bukan kami seorang yang berjuang tu kami. Ia berjakuk munyinya rambau pengerami berjadi ke Jematan Batang Lupar 1 ke dipejadi ke Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Ku Rohani madah perayat di Sebuyau, Trisongga Meludam diatu, ulih ngasai ke perengka guna penyambuang ke lebih efisien, ndak ibuah berpanggai penuah ngagai servis feri baka ke sebedau tu. Yang ngarap ke pemisi jematannya jadi penyungkak ngagai penumbuh ekonomi lokal enggau muka mayuh agi peluang ngagai komuniti dikena ngelaku ke hasil bertanam betupi enggau produk lokal. Rohani ngarap ke rakyat guna manah perengka gunanya dikena ngangkat manah tika sosioekonomi komuniti menua pesisir. Bisik 28 ikut pegawai pengeremai Ari Indo Upis enggau Upis Bertanam Betupi bagi menua di serata Sarawak nyerta kus teknikal pegawai sistem hidroponik ti diatur pengelamat 2 hari bak Palan Latih Bertanam Betupi Sungai Sibiu Bintulu berengkah hari 8 nyentuk ke 9 Julai 2026. Upis Bertanam Betupi Sarawak madah ke kus ke diaturnya kus teknikal keterubah diatur ngawal pengeremai ungkup tahun 2026 ternyadi ke pengawak ngenegap ke penyikar gawak bala pegawai dalam bidang bertanam bertupik moden. Ia madah ke pengawak ngatur kos tu bertuju dekat merik bala penyerta pengeludas ti komprehensif pasal konsep ngau pemesai guna sistem hidroponik. Kelimpah hari ngangkat ke pengelandik teknikal ngena sistemnya. Tebal lagi ngambil ke sida ulih ngembiang pekebun, berjalai ke projek hidroponik engkau lebih efektif serta merangsang ngena teknologi moden dalam sektor bertanam betupi. Ia nerang ke sepemanjai kursnya bala penyerta nguluk mayuh macam session teori engkau latih praktikal Tinyang kau merik kelala pasal sistem hidroponik, nyendia ke cara mutar ke nutrien, masang sistem, nyendia ke utai tumbuh, engkau ngatur utai tumbuh hidroponik. Kuya madah gempuang pengawak belajar teori engkau praktikal tu, dikarap ke ulih ngenegap ke penemu serta ngangkat ke penyikar pegawai ngenatai ke servis pengerembai ngagai komuniti berkebun. Kelimpah hari kos tu upis bertanam bertupik Sarawak megak terus komited berjalai ke bermacam kos teknikal sepemanjai tahun ke nyadi pengeran mengenegap ke kompetensi pemesai dalam mayuh bengkah bidang pengelandia. Berindi arinya bagian pengerembai dekat ngatur kos teknikal pegawai fertigation dalam bulan Ogos 2026 tinaga 30 ikut penyerta pengerembai Ari Selampur Sarawak. Yang maksud ke penerangnya balaman Facebook rasmi Ari 4 tu tadi. Berita ke Bukai. Kaban Parlimen Lubok Antu Roy Angau Gingkoi bisa mai bala Kaban Parti Rakyat Sarawak PRS Engkelili nemuai ke Kuala Lumpur ngulih ke penelebak serta nambah ke pengeludas pasal institusi engau inisiatif ti diberjalai ba renggat perintah besar. Yang madaka nengah program nemuainya bala Kaban PRS bisik peluang nambah ke penemu sidak berkawal sistem administration menua, proses aum parlimen engau tangkup pengawak pengari rakyat Temai peminta mensemayuh ba renggat parlimen. Ku ibadah muak ke pagi raban sidak bisi nemuai ngagai Digital National Berhad atau ke DNB TRX lalu berpeluang mendiang ke penerang serta bersilih penemu pasal agenda transformation digital menua bergulai enggau Sapit Menteri Digital Datuk Wilson Ugak Kumbong. Roy nerangka ngaliah ari raban sidak nemuai ngagai Begunan Parlimen Malaysia ti bertuju dekat medak prosiding Dewan Rakyat. Untuk dikenyak raban sidak megak berpeluang bertemu serta bergambar enggau Kaban Parlimen Sri Aman, Datuk Sri Doris Sophia Brody serta Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Datuk Johari Abdul. Berebak nya iya meri pengaga ati enggau terima kasih ngagai Parlimen Malaysia ketegal peluang ti diberi ngagai raban PRS Engkelili ke udah nemuai ngagai begunan Parlimen seraya mendak prosiding Aum Dewan Rakyat. Yang maksud ke perkaranya nengah sebengkah penerang ba laman Facebook sedinjik program nemuainya ke diatur hari 4 tu tadi. Nangkan kenya Dato' Wilson Ugak Kumbong nengah Facebook ia megak madah ke pengawat bertemunya megak yang dia kendur berkongsi ke penemu sentang pemesai guna digitalisation kelebih lagi ba pengawat ngenegap ke akses digital serta tentu ke komuniti menua pesisir megak boleh penguntung ari pemansang teknologi menua. Pengerami Jubli 100 tahun Gereja St. Peter Seratuk diintu engau penuh ricah. Sepengudah lebih 1,000 ikut peserta nguluk program St. Peter Church Continual Parade diatur lemat lima bak pelaman Gereja St. Peter Seratuk. Pengawat berjalai berbala mayuh ti diatur enggau penuh semangat serta ricahnya diuluk lebih 1,000 ikut peserta ti ngawal Raban Chapel bak Baros St. Peter's Parish, Kaban PCC, Subdeacon enggau Lerida Women Fellowship, PYF, Raban Sekolah SMK Seratuk, Raban Ambiak Sekolah SK St. Peter Seratuk, Pengari Gereja St. Paul Ruban serta pengani ke diau bak Rumah Panjai bak Kandang Enurnya. Kemengga bisi nguluk pengerami tu ianya Kaban Kunsil Negeri Adun Krian, Friday Beliak, Reverend Rodriguez Unak Charles, Vika Gereja St. Peter, Venerable Archdeacon Tony Gilad dari Gereja St. Luke, Sri Aman, Father Dan Nelson, Father Jackson Jarau, engau Father Philip Mang. Rambau pengerami itu bisik pekiat pemaduk mana antara kontingen diatur. Raban Anglican Kemiran Jaya mujur boleh gelar champion ditangkan kenggau kontingen Chapel St. Jerome's Kaki Wong boleh lumur 2 lalu Raban Gerumpung Induk Gereja St. Peter mujur boleh penuduk lumur 3. Pengerami itu diatur kai seminat dikena ngerapit ke kawal enggau pangan diri sekali kenegap ke penyerakup antara pangan diri tang megak dikena nampak sejarah ngintu pengerami 100 tahun St. Peter Seratua. Nak katuk dulu berita Iban TVS jam ke diatuk. Diatuk kita boleh medak berita engau program TVS secara terus seminak ba ujung jari dengan cara bantai turun aplikasi TVS Inspire ba Apple App Store engau Google Play Store. Ngaunya aku Madeline Dugat madah ke diri mupu dulu. Terima kasih.